Revisando ya otros temas, queremos proponerle uno muy interesante. Se lo conoce como Airsoft y ha sido un deporte catalogado como aventurero, y Donato Hanover nos cuenta más. Estas personas, vistas de lejos, parecerían ser un grupo subversivo, extremadamente peligroso, ya que se ven fuertemente armados. Sin embargo, su armamento no es de verdad y su munición no es letal. Tampoco son subversivos, ni mucho menos. Son deportistas y se dedican a jugar al Airsoft. Es un deporte donde se utilizan, sí, tácticas de juego militar, pero son eléctricas, son a gas o son con resorte, que les decimos spring, ¿no?, en inglés. Las jugadas, como ellos así la llaman, cada encuentro es organizado en dos equipos contrarios entre sí. Por lo general, dos clubes de Airsoft se trazan las reglas del juego simulando el combate y las misiones a cumplir. Pedimos que sean mayores de 18 años. Menores sí pueden jugar, pero siempre con tutoría de una persona responsable mayor de edad, ¿no? Este deporte es accesible a todos quienes quieran practicarlo y sentir la adrenalina de un simulacro de combate. Para salir de la vida rutinaria, más que todo, porque lo practicamos un fin de semana, porque de lunes a viernes o sábado estamos metidos en el trabajo, todo mundo, pero este es un desestrés, una adrenalina única. Los jugadores tienen que contar con su propia indumentaria, dependiendo qué es lo que quieren personificar, pero siempre acatando las reglas de juego. Puede verse un poco más realista, se pueden usar francotiradores, hay ametralladoras pesadas, hay pistolas, hay armas cuerpo a cuerpo, o sea, todo es táctico. El Airsoft es un juego que no discrimina, ya que entre sus participantes también están incluidas mujeres, quienes juegan a la par con los varones. Lo principal es divertirse, ¿no? Y aparte la lealtad, ¿no? Uno tiene que ser bien consciente cuando uno recibe un hitazo, que es lo que decimos, es hit. Muchos podrán decir que es igual que el paintball, pero no es así, ya que con el Airsoft las réplicas varían de acuerdo a la capacidad económica, el gusto y la potencia que deseen tener los jugadores. Sí, esta es una Dragunov, es una réplica de Sniper para el Zolo, el personaje como lo dijo Jesús. Entonces es una réplica de las más largas, funciona a gas, es prácticamente muy real, tiene el efecto de blowback. Verdaderos ejércitos se forman, todos se entrenan y combaten con un mismo objetivo, simplemente la diversión. Grupo Airsoft La Paz, honor y amistad.